Видза оланныд! Эфирын «Талун» уджтас, студияын Ксения Мишарина. Юӧртам со мый йылысь. Отсаласны ставныслы. Утрата военной специальности и поиск новой профессии, и переобучение. Республикаса олысьяслы социальнӧй льгота да мукӧд пӧлӧс отсӧг видзасны. Торъя пай спецоперацияӧ пырӧдчысьяслы. Маньпупунёр дорӧ. По приезду в свой город я расскажу об этом своим друзьям. Печора-Ылыдзса заповедникын сӧвмӧдӧны пытшкӧсса туризм. Ставныслы колӧ пас. Обычный укол, то есть лошади абсолютно не больно. Республикаын торъя чипӧн пасйӧны оз сӧмын гырысь сюраскӧд, тшӧтш и вӧвъясӧс. Республикаса олысьяслы социальнӧй личӧд да мукӧд пӧлӧс отсӧг быть видзасны. А нӧшта спецоперацияӧ пырӧдчысьяс да налӧн семьяяс торъя дӧзьӧр улын. Тадз кывкӧрталісны уджӧн могмӧдан министерствоын. Паськыдджыка висьталас Юлия Момотова. 22-ӧд во социальнӧй юкӧнлы эз ло кокни. Страна да мирын лоӧмторъяс вӧсна ковмис вежыштны уджалан ног. Мобилизуйтӧм салдатъяс да налӧн семьяяслы отсӧг сетӧм петіс медводдзӧ. Но та кадӧ ӧттшӧтш эз вунӧдны и мукӧд категория йӧзыс социальнӧй дорйӧм йылысь. Самым главным результатом для всей нашей отрасли это то, что все социальные обязательства и все задачи, которые стояли перед отраслью, выполнены в полном объеме. Миян медшӧр шедӧдӧмыс — ми вермим видзны колана тшупӧдын став социальнӧй мынтӧд. Ни ӧти уджйӧз талун абу, ставныслы вештӧмас кадӧ, и став юалӧмыс, мый кыптӧ, венам пыр жӧ. Уджтӧмалысь лыд Комиын эз сод. Тайӧ зэв тӧдчана шедӧдӧм, а нӧшта ковмис велӧдчыны регыд кадӧн, колана ногӧн уджавны спецоперацияӧ пырӧдчысьяскӧд. Эз вӧв ни ӧти методичка, кыдзи колӧ котыртны удж. Эз вӧвны вӧзйӧмъяс федералъяссянь. Ставсӧ ковмис лӧсьӧдны ас вынъясӧн: адреснӧй отсӧг, мынтӧдъяс и весиг пӧсь линия юралысьлӧн тшӧктӧм серти. Что такое горячая линия? Мый тайӧ татшӧмыс горячӧй линия? Тайӧ миян специалистъяс вочавидзӧны юалӧмъяс вылӧ, а абу бокысь йӧз. Весиг отсасьӧны юкӧнъясӧн веськӧдлысьяс, ӧд овлӧ, мый найӧ унджык тӧдӧны сійӧ либӧ мӧд могмӧс йылысь. Ӧні медшӧр могыс — кольӧ спецоперацияысь воӧмаяслы отсӧг. Унаӧн бергӧдчӧны доймалӧмъясӧн да инвалидностьӧн. Налы колӧ отсавны бергӧдчыны бӧр бур олӧмӧ. Утрата военной специальности и поиск новой профессии, и переобучение. Военнӧй специальность мортыс воштіс, сідзкӧ колӧ сетны выль позянлун: либӧ велӧдчыны, либӧ выль удж вӧзйыны, и талун лоӧ ӧтувъя удж психолог, психотерапевт, реабилитолог, инструкторъяслӧн. Бур отсӧгӧн лоӧ «Защитники Отечества» фонд. Сійӧс котыртӧм йылысь индӧд кырымаліс президент. Филиалыс воссяс и Комиын. Сэні кутасны сетны боечьяслы став колана отсӧг: юридическӧй, психологическӧй. И документъяс пасйыны отсаласны, и кывзасны став мытшӧд. Юлия Момотова, Дарья Вологжанина, Иван Богомолов, «Юрган» телеканал. Кувсис Кӧрткерӧс районысь Айму вӧсна Ыджыд тышса ветеран Михаил Ефимович Микушев. 1942-ӧд во 17 арӧсӧн сійӧ мунліс фронт вылӧ Шойнаты-Бердса Лунь грездысь. Михаил Ефимович вӧлі Ленинград дорйысьяс пӧвстын, воис Белоруссияӧдз, Висла юӧдз, муніс Асыв Пруссияӧ, мездіс Кёнигсберг да Гроссӧн. Война вылысь локтіс сӧмын 47-ӧд воын. Мужество да повтӧмлун вӧсна ветеран пасйӧма «За оборону Ленинграда», «За боевые заслуги» да «За победу над Германией» медальясӧн, Айму вӧсна тышын медводдза степеня орденӧн. Бӧръя интервьюын фронтовик висьталіс, висьӧмъяс вӧсна оз нин петавлы керкаысь. Сёян-юан сылы вайліс социальнӧй уджалысь, сійӧ тшӧтш и дӧзьӧритіс керкасӧ. Ветеранкӧд колльӧдчасны аски 12 час 20 минутын Кӧрткерӧс сиктса Победа паркын. Комиын олысьясӧс корӧны пырӧдчыны «Лица Победы» уджтасӧ. Поклоннӧй чой вылын Победа музей чукӧртӧ юӧръяс фашистъясӧс вермысьяс йылысь, коді тышкасис фронт вылын, уджаліс тылын. Та могысь колӧ мортлӧн фото да биография. Миян землякъяс ыстісны нин матӧ 1000 история. Шуам, тылын зільысь Нина Михайловна Колдакова йылысь. Война кадӧ ань лун и вой уджаліс станок дорын. Нӧшта Яков Иванович Вилесов йылысь, коді муніс фронт вылӧ доброволечӧн 17 арӧсӧн. Налы, коді эз на удит ыстыны матыссаяс йылысь юӧр, вермасны вӧчны тайӧс лицапобеды.рф сайт пыр. Модераторъяслӧн видзӧдлӧм бӧрын мортлы сиӧм карточка кутас нин сюрны сайтысь корсигӧн. Нӧшта Победа музейын дасьтӧма мультимедийнӧй экспозиция «Лица Победы», и быд локтысь вермас видзӧдлыны да петкӧдлыны сійӧс матыссаяслы. Луздор районса Сернӧсын «Милосердие» керка мӧвпалӧны помавны гожӧмын Трӧича лун кежлӧ. Стрӧйба заводитісны кыпӧдны 2019-ӧд воын. Иннокентий иеромонахлӧн корӧм серти места вылӧ ветліс республикаса юралысь. Владимир Уйба пасйис: тайӧ бур делӧ. Тані быд мортлы вичмас оланін да мелі кыв. Кык судта керка ӧтпырйӧ тӧрасны 16 морт. Нимкодь, мый луздорсаяс тшӧтш отсалӧны. Сиктса йӧз, сэтчӧс администрация да предпринимательяс. Юралысь серти татшӧм ӧтувтчӧмын и эм миян духовнӧй вын. Меня удивляет идея. Идея, вот, вы представляете, это здание столетнее, а благодаря вот всем стараниям, простите, еще раз скажу, отца Иннокентия, возник второй этаж. Второй этаж на этом столетнем здании. Там такие милые помещения, милые комнаты, удивительная отделка, удивительная постройка, удивительный взгляд на то, что, как это здание должно выглядеть. Мне очень нравится. Я очень надеюсь, что оно привлечет и будет нужно тем людям, для которых это делается. Для одиноких, престарелых, для монахов, для паломников. Сиктын эмӧсь ӧтка олысьяс, налы татшӧм керкаыс ёна колӧ. Юралысь висьталіс, вежа ай Иннокентий дорӧ шуасисны куим олӧма нывбаба. Челядь да внукъяс корӧны овны ас дорӧ, карӧ найӧ оз мунны. Кӧсйӧны кольччыны чужан сиктын. Сӧмын ӧткӧн овны сьӧкыд, торъя гортса хозяйствоӧн вӧдитчыны. А «Милосердие» керкаын лоӧ вомъёрт, нӧшта и кевмысьны позьӧ. Эта комнатка у нас кухня, где будет и трапеза. Здесь будем варить, кушать, по кельям разносить нуждающимся, ну, которые будут здесь жить, одинокие люди, которые же нуждаются, так можно сказать, в таком богадельне. Это, сказать, она большая разница между вообще домом престарелых или домом ветеранов. Вот когда дом милосердия, это уже ради Господа, ради спасения своей души ты трудишься ради близкого своего во Христе нуждающегося брата или сестры. Юралысь пасйис: бур делӧӧн колӧ водзмӧстчыны, сійӧ и ачыс отсавны дась. Печораын кыпӧдасны 650 места вылӧ школа. Та могысь юралысьлӧн тшӧктӧм серти резервнӧй фондысь юкасны 31 миллион 900 сюрс шайт. Шуӧмыс кырымалӧма нин. Владимир Уйба пасйис: выль велӧдчан комплекс лэптасны нёльӧд номера школа местаын. 2019-ӧд воын стрӧйба шуисны шогмытӧмӧн. Сы кадсянь велӧдчанін тупкӧма. Тавося мӧд кварталын Минстрой нуӧдас конкурс документация лӧсьӧдысь организацияяс костын. Та вылӧ ковмас матӧ ӧкмыс тӧлысь. Колана кывкӧртӧдъяс вӧчасны госэкспертиза бӧрын, висьталіс юралысь. Коми да Россияса том йӧзлӧн союз кырымалісны ӧтувъя удж йылысь сёрнитчӧм. Медшӧр могъяс пиысь ӧтиыс — ичӧт кар да ылыс районъясысь том уловлӧн ӧтмунӧмъяс сӧвмӧдӧм. Россияса том йӧз союзын веськӧдлысь аттьӧаліс Коми Республикаса юралысьӧс том войтырлӧн политикаын водзмӧстчӧмысь. Уверен, что наша совместная работа в сфере поддержки молодых людей точно совершенно будет иметь развитие, будет иметь нашу поддержку, и мы получим те плоды, о которых я сказал. Подготовленную молодежь, готовую к развитию нашей республики и к тому, чтобы сделать больше для республики, чем делаем мы. Кольӧм во республикаса том йӧзлӧн союз пӧртіс олӧмӧ ӧтпырйӧ некымын ыджыд уджтас. На пӧвстын «Универвидение», мый лоис миян регионлӧн сідз шусяна визитнӧй карточкаӧн. Она нацелена на то, чтобы молодежь региона, молодежь республики гордилась, что не она куда-то едет на какие-то большие события, а к ней сюда приезжают. Приезжают лучшие из лучших со всей страны. И именно в Сыктывкаре, и именно в Республике Коми проходит уже в 12-й год подряд этот финал. Вот чувство гордости за свою малую родину, когда здесь проходят большие события, всероссийские, международные, неважно, оно и, собственно говоря, и является таким триггером развития патриотических чувств среди молодежи. Талун регионса том водзмӧстчысьяс дасьтӧны ӧтпырйӧ некымын грант федеральнӧй тшупӧдын. Тайӧ отсалӧ пӧртны олӧмӧ бур мӧвпъяс да босьтны унджык сьӧма отсӧг. Каналан Думаын видзӧдалӧны шойччан лунъяс йылысь оланпас бала. Май 1-ӧдсянь май 9-ӧд лунӧдз. Вӧчны тайӧс кӧсйӧны выль вося шойччан лунъясысь чинтӧмӧн. Документ дасьтӧма «Новые люди» ютырӧн. Вынсьӧдасны кӧ тайӧс ӧдйӧ, таво нин Россияын олысьяс шойччасны апрель 29-ӧд — май 9-ӧд лунӧдз. А локтан во выльвося гажалунъяс лоӧны январ медводдза — январ коймӧд лунӧдз. Накӧд январ 7-ӧд — Рӧштво лун. Каналан Думаын пасйисны: регионъяс и ӧні нин вермӧны содтыны май тӧлысся шойччан лунъяс дорӧ содтӧд кад, сӧмын тадз оз вӧчны. Сыктывкар, Усинск, Ухта, Удора, Княжпогост районъяс эштӧдісны киссьӧм оланінысь вуджӧдан удж. Сёрниыс мунӧ керкаяс йылысь, мый шулісны аварийнӧйӧн 17-ӧд воӧдз. Мукӧд муниципалитетъяслы колӧ эштӧдны выль оланінъясӧ вуджӧдӧм 24-ӧд воӧдз. Стрӧитчан ӧдъяс содтасны. Таво мӧвпалӧны 240 сюрс квадрата метра сдайтны. Кар-районъяс сӧвмӧдан уджтас подулын лӧсьӧдӧма торъя реестр. Тайӧ прӧст участокъяслӧн список, кӧні позьӧ кыпӧдны выль керкаяс да вуджӧдны сэтчӧ чередын сулалысь да киссьӧм оланінъясысь йӧзӧс. Что такое комплексное развитие территории, в таком случае, в нашем понимании, да? Их ровно два закона это дело разделяют. Это развитие застроенной территории и снос, да? Развитие незастроенной территории, то есть это избежание точечной застройки. Всё. Ничего другого в этом нет. Как только начались разговоры о комплексном развитии территории, выяснилась вообще вещь интересная. Ухта выдала незастроенную территорию, зато сносить нечего. Ну, просто потому, что нет у них этого ветхого аварийного жилья в том объеме, которое подошло бы. С другой стороны, куча ветхого аварийного жилья, которое надо сносить, и нет свободных территорий, на которых можно было бы начинать, куда, собственно говоря, расселять людей. Сыктывкарын мӧвпалӧны кыпӧдны выль район, мый меститчас Октябрь шӧртуй да Катаев улич туйвежын. Ӧні сэні 15 сюрс квадрат метра пасьта киссьӧм оланін. 28-ӧд воӧдз администрация мӧвпалӧ найӧс выльмӧдны. Вот эту идею и вот именно этот проект, первый в городе Сыктывкаре, Республики Коми, необходимо реализовать до 28-го года включительно. И я поясню, почему. Мы сегодня также об этом будем говорить, поскольку крайний срок расселения граждан из домов, которые признаны аварийными, в том числе в этом квартале, это 2028 год. Поэтому мы к этому времени уже, конечно же, хотели бы, чтобы все мероприятия были четко спланированы и реализованы. Колян во стрӧитчан ӧдъяс ёна ньӧжмисны материал донсялӧм вӧсна. Но республикалы воис отсӧг федерацияысь, мед ас кадӧ нуӧдны удж киссьӧм оланінысь йӧзӧс вуджӧдӧм кузя. Татшӧм отсӧгыс Москваысь вичмыліс сӧмын 40 регионлы, ми на пӧвстын. Сыктывкарын пансис «Откровенный диалог» уджтас ЖКХ кузя юалӧмъяс серти. Тайӧ семинаръяс ТСЖ-ын веськӧдлысьяс, уна патера керкаясысь советъяслы да ставлы, коді кӧсйӧ босьтны та кузя тӧдӧмлунъяс. Медводдза аддзысьлӧм сиисны уна патера керкаясын ӧтувъя чукӧртчӧмъяслы. Общее собрание необходимо проводить, четко соблюдая этот порядок. Необходимо своевременно уведомить потребителей, жителей дома о проведении общего собрания. Необходимо правильно сформировать повестку этого собрания, правильно по результатам собрания составить протокол общего собрания и направить во все органы, установленные жилищным законодательством, сроки. Аддзысьлӧмъяслӧн медшӧр мог — тайӧ туйвизьын торксьӧмъяс панӧм. Ӧд оланпас бала тшӧкыда вежласьӧ, та вӧсна йӧзлӧн век эмӧсь юалӧмъяс. Можно там найти какие-то нюансы и там либо ускорить, да, либо найти какое-то альтернативное решение. Там, к примеру, есть дом, жители вокруг него, ну, живущие в нем, видят проблему так, но не видят проблему двух домов. А депутат может соединить мысли двух домов, да, и найти какое-то общее решение, чтобы и первому, и второму дому было комфортно, интересно, и все были счастливы и довольны. Татшӧм семинаръяс, кӧні йӧз вермасны аддзысьлыны да сёрнитны экспертъяскӧд, зільӧны нуӧдны тӧлысьнас ӧтчыд. Юркарын «Единая Россия» ютырӧ пырӧдчысь аньяслӧн ӧтмунӧм чукӧртчыліс гӧгрӧс пызан сайын. Сёрни муніс ӧтмунӧмлӧн медводдза ставроссияса форум да водзӧ вылӧ 2030-ӧд воӧдз мӧвпъяс йылысь. Паськыдджыка висьталас Анастасия Михайлова. Ленин нима библиотекаын партиечьяс, общественникъяс, предпринимательяс, абу веськодь йӧз. Тайӧ «Единая Россияса» аньяслӧн ӧтувмунӧм. Дорйӧ аньяслысь интересъяс социальнӧй, культурнӧй да велӧдчан проектъясӧн. А неважӧн муніс аньяс ӧтувмунӧмлӧн Россияса форум. Участникъяс, на лыдын и Комиысь, вежласисны опытӧн, велӧдчисны ӧта-мӧдлысь, мый медтӧдчанаыс ӧні аньяслӧн активистъяслы. Мне стало главным и значимым то, что на этом форуме давали вот такие... Меным лоис тӧдчана, мый форум вылын велӧдісны технологияӧ, кыдзи пуктыны асьтӧ социальнӧй везъясын. Ми кӧ асьнымӧс петкӧдлам социальнӧй везъясын, группаясын, зіль, активнӧй общественнӧй йӧзӧн, ме эска, миян лоас бур шедӧдӧмъяс. Аньяс ӧтувмунӧмлӧн ӧнія мог — отсавны спецоперацияса участникъяслы да налӧн семьяяслы. Чукӧртӧны гуманитарнӧй отсӧг, вурӧны паськӧм, отсалӧны боечьяслӧн рӧдвужлы, нуӧдӧны патриотическӧй удж и сідзи Россия пасьта. Женское движение «Единая Россия» будет. Аньяс кутасны уджавны «За своих» онлайн-платформа лӧсьӧдӧм вылын. Сэтчӧ быдӧн вермас йӧзӧдны юӧр аслас некоммерческӧй котыр, бизнес, вӧчӧм удж йылысь, коді кыдзи отсалӧ СВО-са участникъяслы. Миянлы колӧ татшӧм ресурс, кӧні ми аддзам ставсӧ, коді чукӧртӧ гуманитарнӧй отсӧг. Ӧтувмунӧм чужис колян воын и уджалӧ нин 70 регионын, ӧтувтӧ 7000 мортӧс. Могыс — пӧртны олӧмӧ аньяслысь интересъяс доръян национальнӧй стратегия. Сійӧс урчитӧма 2030-ӧд воӧдз. Лоӧ кыпӧдӧма аньяслысь экономическӧй независимость, социальнӧя дорйӧм, но та дырйи оз ков вунӧдны челядь да семья йылысь. Текущая демографическая ситуация. Демография серти талунъя серпас тшӧктӧ содтыны мераяс, мед видзны сідз шусяна репродуктивнӧй дзоньвидзалун. Та вӧсна 23-ӧд воӧн вынсьӧдӧма та могысь мероприятиеяс. Найӧс урчитӧма 23-ӧд–25-ӧд вояс кежлӧ. Отсавны аньяс-предпринимательяслы, аньяслы, кодъяс отсасьӧны военнӧйяслы, социальнӧй нырвизя некоммерческӧй котыръяслы. Аньяслӧн движение зільӧ ӧтувтны общественникъяслысь, благотворительяслысь да доброволечьяслысь котыръяс страна сӧвмӧдӧм могысь. Анастасия Михайлова, Евгений Стокас, Роман Боровиков, «Юрган» телеканал. Кольӧм во суйӧрсайса туристъяс Россияӧ волісны воддза вояс дорысь 96 процент вылӧ этшаджык. Весиг ковидлӧн вывтасьӧм дырйи волісны ёна унджык морт, пасйӧны туроператоръяслӧн ассоциацияын. Абу гусятор, мый унаӧн нимкодясисны Печора-Ылыдзса заповедникӧн, ветлісны Маньпупунёрӧдз. Кыдз талун места вылын сӧвмӧдӧны пытшкӧсса туризм, тӧдмаліс Павел Королёв. Маньпупунёр — Россиялӧн медся чуймӧдана ин, кытчӧ зэв сьӧкыд воӧдчыны. Изйысь бӧлбанъяс меститчӧны сикт-грездъясысь вывті ылын. Медым воӧдчыны платоӧдз, колӧ подӧн либӧ лызьӧн мунны уна дас километр. Это направление не самое лёгкое. Этот тур. Тайӧ сьӧкыд маршрут, колӧ бура дасьтысьны. Тайӧ даже абу тур, а збыльвывса экспедиция. Та вӧсна Маньпупунёр дорӧ ветлӧны сӧмын вына туристъяс, кодъяслы тайӧ кажитчӧ да коді вермас венны став сьӧкыдсӧ. А нӧшта татшӧм шойччӧм чорыда мӧрччӧ зептӧ. Вертолётӧн воӧдчӧмысь донъяс пансьӧны 50 сюрссянь, а мунны кӧ подӧн некымын лун, ковмас вештыны 100 сюрс. Та дорӧ колӧ содтыны экипировка да лагерӧдз билетъяс. Но курччасьысь донысь ӧтдор туристъяслы туйсӧ сэтчӧ потшӧны заповедниклӧн корӧмъяс. Вонас сэтчӧ лэдзӧны зэв этша туристӧс, медым найӧ эз тшыкӧдны вӧрзьӧдлытӧм на вӧр-васӧ. Не будем забывать, что это территория заповедника, и здесь важно соблюдать определённые правила. Оз ков вунӧдчыны, мый тайӧ медводз заповедник, та вӧсна колӧ кутчысьны правилаясӧ. Но унаӧн та йылысь вунӧдчӧны. Налы ставсӧ колӧ вӧрӧдны, мыйкӧ нетшыштны да босьтны аскӧдыс гортас. Дерт, тайӧ оз позь вӧчны. Ӧд тані колӧ сӧмын видзӧдны мичсӧ. Но став тайӧ мытшӧд вылас видзӧдтӧг пыр унджык морт кӧсйӧны видзӧдлыны ас синмӧн мансилысь бӧлбанъясӧс. Дерт, мирын бӧръя лоӧмторъяс вӧсна суйӧрсайса туристъяс оз тэрмасьны локны шойччыны Россияӧ. Но та вылӧ видзӧдтӧг тӧвся сезоныс бура колис, висьталӧны заповедникын. Сэк жӧ ӧткымын страна тупкисны границасӧ Россияса войтырлы. Та вӧсна ӧні сӧвмӧ пытшкӧсса туризм. Ӧд татшӧм мичсӧ ӧдвакӧ сэсся кытыськӧ аддзан. По приезду в свой город я расскажу об этом своим друзьям. Чужан карӧ воӧм бӧрын ме, дерт жӧ, висьтала тайӧ ветлӧм йывсьыс ёртъяслы. Татшӧмсӧ сэсся некытысь он аддзыв. Дерт, миян эмӧсь музейяс, озыр история. Миян карнымӧс нӧшта нимтӧны войвыв Венецияӧн. Но гӧраясӧн ми ошйысьны ог вермӧй. Та вӧсна вӧзъя ёртъяслы волыны татчӧ. Сэк кості кольӧм во Комиӧ туристыс локтіс 20 прӧчент вылӧ унджык. 22-ӧд воын Печора-Ылыдзса заповедникӧ шойччыны воліс 4000-ысь унджык морт. Джынйыс кыпӧдчыліс Маньпупунёрӧ. И быд во окотитысьлӧн лыдыс содӧ. Та вӧсна туроператорӧс петкӧдлысьяс мӧвпалӧны неуна вежыштны маршрутъяс. Есть и люди, которым... Эмӧсь йӧз, кодъяс ёна уджалӧны, и налы некор сы дыра шӧйтны гӧраяс кузя. Налы ӧти лунӧн позьӧ лэбзьывны сэтчӧ вертолётӧн. Сідзжӧ позьӧ чинтыны маршрутсӧ. Шуам, ӧні ми мунам сизим лун, а позьӧ дженьдӧдны сійӧс вит лунӧдз. Ме думысь, та бӧрын йӧзыс ёнджыка кӧсйысясны тадзи ветлыны шойччыны. Кольӧм тӧвся сезонӧ Печора-Ылыдзса заповедникын шойччис 700 турист. Ӧні туроператоръяс дасьтысьӧны гожся сезон кежлӧ. Ӧд видзӧдлыны Россияса сизим медся мича инъясысь ӧтисӧ артмас сӧмын юнь 15-ӧд лунсянь. Йӧзыс висьталӧны, гожӧмнас тайӧ мичыс нӧшта на ёнджыка йиджӧ сьӧлӧмад. Павел Королёв, Николай Смирнов, «Юрган» телеканал. Эжваын кыпӧдӧны биаруа заправка. Восьтыны мӧвпалӧны та во помын либӧ локтан во заводитчигӧн. Тайӧ лоӧ республикаын нёльӧд станция. Кыкыс Сыктывкарын, ӧти Ухтаын. Заправка кыптас Кӧрт туй переезд да сьӧкта дӧзьӧритан пункт костын. Экономика сӧвмӧдан министерствоын пасйисны: машина кутысьяс вермӧны лӧсьӧдны транспорт биару система да вуджны сы вылӧ. Ӧні тайӧс вӧчны лоӧ кокньыджык, Россияса правительство юкӧ субсидия. Гырысь сюра скӧтлӧн коймӧд пай Комиын маркируйтӧма. Водзын тайӧс позис вӧчны кӧсйӧм серти, а ӧні быть колӧ. Сюрукъясӧс аграрийяс пасйӧны зіля, вӧвъяскӧд эмӧсь мытшӧдъяс. Кутшӧм, висьталас Елена Хозяинова. Кык арӧса чибӧ, Fire King нима, ӧні тшӧтш торъя паса. Маркируйтны вӧвъясӧс спортшколаын босьтчисны во сайын. Обычный укол, то есть лошади абсолютно. Чипсӧ пуктӧны укол моз, оз доймы, вӧвъяс весиг оз удитны гӧгӧрвоны, мый налы мыйкӧ вӧчисны. Медводз заводитлісны чипируйтны вӧвъясӧс, кодъяс петкӧдчӧны мирса турниръясын. Мы участвовали в детские заочные международные соревнования. Ми петкӧдчылім мирса ордйысьӧмъясын. Найӧ мунісны Йошкар-Олаын, Петербургын. Сэк кежлӧ ковмис вит вӧлӧс чипируйтны. Тайӧ вӧлі медшӧр корӧм. Комиын 2000 вӧв, джынйыс Изьва районын. Но кӧзяинъяс оз тэрмасьны пасйыны пемӧсъясӧс. Кодкӧ полӧ, кодлыкӧ тайӧ дона. Маркирование и учёт необходим. Маркируйтӧмыс колӧ сы могысь, мед тӧдны, висьӧ мыйӧнкӧ пемӧсыс либӧ оз. Ӧд став юӧрыс петкӧдчӧ ӧтувъя системаын. И сэні жӧ эм став юӧр, кутшӧм пӧрӧдаа вӧв, коді кӧзяиныс. Чипируйтны быть ковмас ставнысӧ, содтӧны видз-му овмӧс министерствоын. Коді оз вӧч тайӧс, штрапуйтасны. Уджсӧ колӧ эштӧдны локтан вося мартӧдз. Кадыс эм на, мед мӧвпыштны бура да вӧчны колана укол. Елена Хозяинова, Виктория Палкина, Эдуард Фомичев, Дмитрий Булаев, «Юрган» телеканал. Ухтаын котыртісны баскетбол кузя республикаса ордйысьӧмъяс. Вермысьясысь чукӧртасны регионса сборнӧй команда. Кыв сета Наталья Муравьёвалы. Квайт баскетбольнӧй команда Сыктывкар, Ухта да Сосногорскысь. Быдӧн кӧсйӧ лоны вермысьӧн. Кодлӧн артмас, водз на висьтавны. Венласьӧны ставныс бура. В Ухте. Ухтаын важӧн нин эг нуӧдлӧй татшӧм ордйысьӧмъяс. Пыр Сыктывкарын чукӧртчылам вӧлі. Ӧні со шуим турнирсӧ вуджӧдлыны татчӧ. Баскетбольнӧй командаяс эмӧсь и Воркута, Печора, Инта, Емваын, но мыйлакӧ турнир вылӧ эз воны. Соперник лыд та вӧсна эз ло уна, но та вылӧ видзӧдтӧг нывъяс тышкасисны чорыда. Начало. Ворсӧмыс бура пансис. Ме рад, кыдзи петкӧдчисны менам нывкаяс, кӧть ми медводдзаысь татшӧм турнир вылын, и кутам бӧръяӧдз вермасьны. Медводдза ворсӧмъяс дырйи команда сӧмын велӧдчӧ ворсны ӧтвылысь. Спортсменъяс аддзӧны ӧта-мӧдсӧ, заводитӧны отсавны площадка вылын. Тайӧ ёна ӧтувтӧ том йӧзӧс. Это подростки. Тайӧ быдмысь на войтыр, и тайӧ арлыдын найӧ чайтӧны, мый ставсьыс тӧлкаджыкӧсь. Тренерӧс оз пыр кывзыны. А ме том тренер, ачым накӧд велӧдча, велӧдча кывны челядьӧс, гӧгӧрвоны найӧс. Мед отсавны, кор колӧ, либӧ пинялыштны, но та кадӧ мед не ӧбидитны найӧс. Медбур ворсысьясысь чукӧртасны ӧти команда, баскетбол кузя республикаса сборнӧй, а коді веськалас сэтчӧ, лоӧ тӧдса турнир помасьӧм бӧрын. Наталья Муравьёва, Роман Кирпа, Павел Лагутин, «Юрган» телеканал, Ухта. А ӧні республикаын поводдя йылысь. Воркутаын кӧдздӧдлас 14 градусӧдз. Интаын ывла вылын лоӧ 10 градус кӧдзыд. Усинскын 9 градус кӧдзыд. Печораын термометръяс вылын 7 градус кӧдзыд. Вуктыл да Чилимдінын кӧдздӧдлас 6 градусӧдз. Ухтаын 6 градус кӧдзыд. Кослан да Мылдін улич вылын 5 градус кӧдзыд. Абъячойын шондӧдлас 2 градусӧдз, Кулӧмдін да Сыктывкарын 1 градус кӧдзыд. Ӧні кежлӧ тайӧ ставыс, став бурсӧ тіянлы, аддзысьлытӧдз.